Ino festival twuguruye uno munsi ari akaryo kurwaruka, cyane cyane urwaruka rufise ubuhinga budasanzwe mu bijanye n'ubuhinga bwa none, bwo kuja hamwe ubwa mbere na mbere bakamenyana, bagahanahana ivyumviro, hakaba n'inyigisho zo kubakarihiriza ubwenge, eka bakabona n'abandi aho bageze. Muri izo nyigisho hariho n'abaza bava mu mahanga baza kuzitanga, ugasanga birafasha abo bana, urwo rwaruka, kumenya urundi rwaruka rwo mu bindi bihugu, rwo ku yindi migabane y'isi aho rugeze. Hanyuma ikindi nagomba gusaba ko mboneyeho kano kanya, nagomba muri rino sabukuru, muri ino festival, hatumiwe abarongoye amashyirahamwe atandukanye, amahinguriro atandukanye. Ni akanya ko kubona urwo rwaruka, impano rufise, kugira ngo ayo mashyirahamwe aheze arufate mu mugongo, arushigikire, aruhe aho rwimenyerereza, ndetse n'akazi, baronka akazi. Kera twahora tubona nko mu mashure y'imyuga hageze umunsi wo gushikiriza amanota arangiza umwaka, ukabona abarongoye amashyirahamwe batonda mu mashure kugira ngo barabe abana bafise amanota meza kugira ngo bace babaha akazi. N'ubu rero turasaba yuko abarongoye ayo mashyirahamwe, baba bari ngaha n'abatashoboye kuza ngaha, kumbura bashoboye kuba batwumva, bamenye yuko kugira ngo amashyirahamwe yabo atere imbere, kugira igihugu cyabo gitere imbere, yuko hariho urwaruka rufise impano zidasanzwe babwirizwa kwikoraho kugira ngo ayo mashyirahamwe atere imbere, gutyo ubwo bumenyi abo bana bafise nabwo bufashe mu iterambere ry'ayo mashyirahamwe. Rero icyo dusaba urwaruka ni uko ubwa mbere na mbere murazi yuko urwaruka nibwo Burundi bw'ejo. Hama ubuhinga bwa none ni inkingi ikomeye cyane rwose mu bijyanye n'iterambere, kuko muravye ingene isi igenda itera imbere, ikibanza cy'ubuhinga bwa none ni ikibanza gikomeye cyane rwose. Iyo rero tubonye urwaruka ruriko ruritaho ibijyanye n'ubuhinga bwa none, bitwereka yuko ejo ari heza ku gihugu cacu. Urwo rwaruka rero turusaba yuko rwobandanya rutera intambwe, rugakomeza kurondera ubuhinga bwose ku buryo bushoboka kugira ngo butere imbere muri ico gisata c'ubuhinga bwa none, gutyo ejo aho bukera canke ejo canke hirya y'ejo rubere akarorero urundi rwaruka, ndetse rushobore guteza imbere igihugu cagwibarutse.